Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани, агәабзиара ахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи Тҟәарчал араиони Аҟәа ақалақьи зыргылара иаҿу аобиектқәа ирҭааит. Тҟәарчал ақалақь аҿы араионтә хәышәтәырҭа аргылара шымҩаԥысуа гәарҭеит. Уи 2017-2019 шықәсазтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа иаҵанакуеит. Ахәышәтәырҭа ргыланы 2019 шықәсазы ахархәарахь ирырҭар акәын, аха аусурақәа рыҿҳәара иацҵан, аандеи аморги акрыфарҭеи аӡәӡәарҭеи апроект аҿы иахьырбамыз инамаданы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган излалҳәаз ала, абарҭ еиқәыԥхьаӡоу ауснагӡатәқәа рыӡбаразы алимит ацҵара азҵаарагьы ӡбоуп. Аделегациа аҭааит иара убас Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр, асасааирҭатә комплекс «Аҟәатәи аривиера», Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театри. Аԥсны аҵара шықәс ҿыц алагара азгәаҭоуп ишаԥу еиԥш цәыббрамза 1 азы. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рнаҩсгьы иҟан арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Дара аҭагылазаашьа рыман изыргәамҵуа азҵаарақәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ирҭартә еиԥш. Инал Габлиа иҳәеит аҵара шықәс алагара шазгәаҭо иазыԥҵәоу аамҭазы. Ачымазара ҿкы иахҟьаны арҵаратә процесс амҩаԥгараҿы аԥсахрақәа ралагалара азгәаҭоуп. Ахәҭакахьала аминистрра аԥшьгара ҟанаҵеит 65 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ачымазара ҿкы аганахьала аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа аҩны иҟазарц. Инал Габлиа иажәақәа рыла, дара ирызшәахароуп ауалафахәы. Аҳақьым хада ишылҳәаз еиԥш, даараӡа ишәарҭоуп зықәра дуу ашкол ахь анагара. Скорик илҩит ашәҟәы, иахьынӡалшо аҩны ишәыртәа ҳәа, зықәра дуу арҵаҩцәа. Аха иаҳдыруеит, иҟоуп аспециалистцәа, арҵаҩцәа, иаҳҳәап, аматематика зҭиуа, афизика зҭиуа, ахимиа зҭиуа, убырҭ рҩызцәа иҳамаӡам аҿарацәа. Уи азы иахьынӡалшо аԥҟарақәа иацныҟәаны, асабрада рҿаҵаны, рнапы ӡәӡәо, рхәыҷқәа рааигәара зынӡаскгьы иаамгакәа ашкол ахь инеир азин роуеит. Ачымазара ҿкы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рацәыхьчаразы иазгәаҭан ирымоуп аинтернет ахархәагақәа рыла арҵаратә процесс еиҿкаара. Убри аан аҵаҩцәа ирҳәеит уи аҩыза аҭагылазаашьа аҭаацәарақәа зегьы ишрымам. Ирылаҳҳәоит ҳауаажәлар Аԥсны инхо, аҳәаанырцәтәи ҳдиаспорақәа, насгьы иҟоуп анаплакқәа убри аҩыза атехника зҭиуа Аԥсныгьы Урыстәылагьы. Убырҭ ҳрыҳәаны иахьынӡарылшо еизаҳгоит атехника, акомпиутер инаркны апланшетқәа, уигьы ацхыраара дуҳхоит. Апресс-конференциаҿ иҟаз арҵаҩцәа убасгьы иазааҭгылеит зықәра акыр инеихьоу ааӡаҩцәа аинтернет ала аусура алагара шырцәыуадаҩу, убри иахҟьаны арҵаратә процесс амҩаԥгараҿы апроблемақәа шцәырҵуа. Иҟоуп аҵаҩцәа, иаҳҳәап, шәара шәышкол аҿы атехнологиа ҿыцқәа даараӡа ибзианы издыруа, изҿлымҳау. Убырҭ алышәхуеит, иаҳҳәап, шәара акомпиутер аус шауа шәыздырӡом. Убри даашәыԥхьоит, ҵаҩы иоума, ҵаҩы иҩыза иоума, шәыкласс аҿы аус зуа, убри шәиҳәоит, мчыбжьык иалагӡаны иахьынӡалшо ишәирҵоит. Абас аус ауеит, абас иҿактәуп, абас аинтернет иҭалатәуп. Уи акы, уи макьана хәыда-ԥсада. Аҩбатәи амҩа ҳара иҳаԥшааз, ҳара иҳацхраауа аспециалистцәа ыҟоуп. Аминистрраҿы убасгьы иазгәаҭаны ирымоуп ашколтә уадақәа рҟны 20-ҩык аҵаҩцәа иреиҳамкәа рыртәара, насгьы досу дахьынхо, изааигәара иҟоу ашкол ахь дныҟәо иҟаҵатәуп, иҳәеит аминистр. Инал Габлиа иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр ихьӡала ашәҟәы шиҩыз ашколқәа зегьы рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи ачымазара ҿкы рацәыхьчаразы асабардақәеи анапыӡәӡәагақәеи рыла еиқәдыршәарц. Мап рыцәктәуп анапеимдарақәа, иара убасгьы агәыдеибакылара. Иааизакны ҳашколқәа зегьы аҵара алагара иазыхиоуп, иҳәеит аминистр. Апресс-конференциаҿ иҟаз Россотрудничество анапхгаҩы далацәажәеит сынтәа онлайн арежим ала Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭаларазы аԥышәара шырҭиз 50-ҩык Аԥсны ауааԥсыра. Иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалаз астудентцәа аҵарахьы ианцо ачымазара ҿкы рцәа ишалам зырҵабыргуа ашәҟәы рыцзарц шахәҭоу, убас шакәугь дара 14 мш аҽыԥхьакырҭаҿы иҟазароуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла 118-ҩык агәаҭарақәа ирхыжьын. Урҭ рахьтә 10-ҩык акоронавирустә ҿкы рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра реилкааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 17-ҩык. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Атоннель аҿы иаарласны излагараны иҟоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, Егрытәи афымцатә станциа аусура аҽаԥсахыр алшоит. Убри иалацәажәон Гал ақалақь аҳазалхратә еилакаҿы имҩаԥысыз аусутә еилатәараҿы. Уи иалахәын Егрытәи афымцатә станциа адиректор хадеи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы анапхгареи, Амшын Еиқәа афымцамчи ашәарҭадаратә хеилаки аекономика министрреи рхаҭарнакцәа. Аилатәара иалахәыз ирыӡбеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раамҭазы аимадаратә технологиақәа рысхема ашьақәгылашьа. Егрытәи афымцатә станциа адиректор хада Леван Мибониа излеиҳәаз ала, атоннель аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿнаҵы афымцамчтә комплекс аусура зегьы аанкылахоит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аганахьала иахәҭоу ацхыраара рыҭахоит анаплакы амыругақәа рымҩангара аус аҟны. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы асаит. Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩыс далхуп иара убри аизара алахәыла Дмитри Маршьан. Аизара ԥасатәи ахантәаҩы Константин Плиа, ишдыру еиԥш, Гал араион анапхгаҩыс дҟаҵан. Аҭыԥантәи амчратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп ҳазну ашықәс ноиабр мзазы. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Лидиа Платон-иԥҳа Чкадуа лымшира азгәалҭоит. Уи илхыҵит 90 шықәса. Аҵарауаҩ лымшира аҳаҭыр азы адныҳәалара лзыҟаиҵеит Аҵарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Уаҟа ахәҭакахьала иазгәаҭоуп. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи хаҭала сара сыхьӡалеи гәык-ԥсыкалеи ишәыдысныҳәалоит хьыӡла-ԥшала шәызԥыло шәиубилеитә рыцхә. Шәара аԥсуаа рахьынтәи раԥхьатәи ԥсыуа ԥҳәысуп адоктортә диссертациа зыхьчаз. Шәыԥсҭазаара зегьы азышәкит Кавказ ҭҵаарадырра, аԥсуа лингвистика аизҳасыӷьара, Аԥсны аҿар реиҵааӡара. Абарҭ ахырхарҭақәа рҿы шәааԥсара хәрыма, шәусумҭақәа аԥсуа ҭҵаарадырра иагәылаҷҷоит, жәаҩыла шәааӡамҭацәа қәҿиарала ҳнаука иазааԥсоит. Иахьагьы аҭҵаарадырра шәнапы шалакыц иалакуп. Аԥсынра иагымзааит шәажәеи шәыхшыҩи, иҵегь ирацәаны шәиубилеитә ныҳәақәа шәырԥылалааит. Иахьа апоет, аиҭагаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиа 70 шықәса ихыҵит. Денис Чачхалиа аԥсуа поет, сатирик Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы диит. Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат даналга, Москва Горки ихьӡ зху алитературатә институт асахьаркыратә еиҭагара афакультет дҭалоит. Уаҟа иара напхгаҩцәас иман Фазиль Искандери Лев Озерови. 1973 шықәсазы иҵара хиркәшоит. 1980-тәи ашықәс алагамҭаз Денис Чачхалиа иҩымҭақәа раԥхьаӡа акәны иркьыԥхьуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан апрозатә ҩымҭақәа, ажәеинраалақәа, адрама. Ашәҟәыҩҩы хаз игаз иҩымҭақәа еиҭаган атәым бызшәақәа рахь. Ашәҟәыҩҩра анаҩсангьы Денис Чачхалиа аҭоурыхгьы акыр дазҿлымҳауп, иҭиҵаауеит ҳжәытә ҭоурыхқәа. Денис Чачхалиа зхатә ҟазшьа, зхатә знеишьа змоу иалкаау рҿиаҩуп. Иара ҩ-бызшәак еиԥшны ихы иаирхәоит. Иара убри алагьы илшеит апоезиа аҟазареи реимадара. Денис Чачхалиа дыҟоуп Москва. Имшира инамаданы ҳара ҳаҽимаҳдеит аскайп ала, уи иҿцәажәара шәыдаагалоит уаха амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ашьҭахь. Анапхгаҩ ҿарацәа реицлабра зымҽхак ҭбаау аҿар ирызку Аԥсны агәадура ҳәа хьӡыс измоу апроект ахԥатәи ахыркәшаратә етап мҩаԥысит. Уи алҵшәақәа лассы еилкаахоит. Ишәыдаагалоит анҵамҭа. Аԥыза ҿарацәа реицлабра Аԥсны агәадура афинал иалахәхеит 25-ҩык аконкурсантцәа. Дара зегьы хәҩы-хәҩыла еихшан, иара убри алагьы хә-гәыԥк аԥҵан. Агәыԥқәа рлахәылацәа зегьы еицырзеиԥшу азҵаара рыҭан: ишԥарбои дара атәыла асоциал-економикатә ҿиара 2025 шықәсанӡа ҳәа. Уи азҵаара иазкны аилацәажәаразы аконкурсантцәа аамҭала 40 минуҭ рыман. Анаҩс апроект алахәылацәа зегьы хаҭа-хаҭала 7 минуҭк ирҭагӡаны, досу изанааҭ зеиԥшроу ала атәыла асоциал-економикатә ҿиара аплан рыдигалон. Афинал аҟны иалкаахоит аиааира згаз хәҩык. Дара рыхьӡқәа рыларҳәоит нанҳәа 25 рзы. 70% аконкурсантцәа ироуеит аконкурс комиссиа рыхәшьарала, егьырҭ 30% онлайн бжьеиҭирала. Онлайн бжьеиҭира имҩаԥысуеит аелектрон платформаҿы Аԥсны агәадура. Аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны ауааԥсыра зегьы аелектрон платформаҿы Аԥсны агәадура иргәаԥхаз аконкурсант ахәшьара рырҭарц. Уа ирбарц рылшоит аконкурсантцәа рықәгылара хаҭа-хаҭала. Аԥсны агәадура аицлабратә комиссиа иалахәуп аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Иара хықәкы хадас иамоуп аҳәынҭқарратә аппарат арҿыцра, иара убас анапхгаҩцәа ралԥшаареи адгылара рыҭареи. Ари апроект Аԥсны агәадура, аиашазы, даара ҳтәыла иаҭаху проект бзиоуп, избанзар иахьа ҳара уажәнатә иҳамазароуп убри аҩыза арезерв, ҳаԥсадгьыл иахагылоу ирымазароуп убри аҩыза арезерв, уаҵәы аԥсҭазаара бзиа ҟазҵаша, хшыҩла еибыҭоу, иҵаулан ихәыцуа, ҳажәлар рҿахәы зҳәаша, економикала ҳазырӷәӷәаша, абас еиԥш иҟоу ахшыҩҭрақәа, аҿар реизгара ҭыԥк аҿы, убри ауп ҳара хықәкы хадас иҳамоу, иалаҳкаароуп иреиӷьӡоу. Аԥсны агәадура ари аҿар реицлаброуп, уи адагьы даара аинтерес зҵоу конкурсуп, алахәылацәа рзгьы ԥышәак иаҩызоуп. Аԥсуара иазҿлымҳау аконкурсант Абзагә Ҵәыџьба ари аицлабра алахәхара идызгалаз иҩызцәа роуп. Ухгьы ԥушәап, иалҵуагьы убап ҳәа ансарҳәа, авидеоролик хәыҷ ҭыхны исышьҭит, акомиссиагьы уи ахә ршьеит, анаҩсгьы еиҳа аконкурс ҭҵааны сусура иацысҵеит ҳәа азгәеиҭеит Абзагә Ҵәыџьба. Ҳара Урыстәыла иалгаз абри аҩыза аицлабра, нас х-етапк амоуп, иара актәи етап ҳахысит видеоэссе ҳасабала Аԥсны аҿиара аганахьала џьара хәыцрақәак иумоу, ус иарбоуп апроект аҿы. Иҭаҳаҩит, идәықәаҳҵеит, аҩбатәи етап аиҿцәажәара ҳаман, насгьы атест. Уажәы ахԥатәи етап иахьа, нас, ус ҳгәыӷуеит, ҳара иҿыцу хәыцрақәак рыдаҳгалоит акомиссиа аԥсуа жәлар ҳәа. Иагьа џьара гхак амазаргьы зегь акоуп, иара ахәыцрақәа ҿыц ахьҳамоу, уигьы ԥыҭк иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аицлабра мҩаԥыслоит асаит Аԥсны агәадура аҟны онлайн абжьыҭирала. Уи рхы аладырхәыр ҟалоит агәаҳәара змоу зегьы. Алҵшәақәа еилкаахоит нанҳәа 25 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵа ҭижьит 2020 шықәсазы аԥсшьара мш аиагаразы. Жьҭарамза 3 асабшатәи аԥсшьара мшы ииагоуп аԥшьаша нанҳәа 27 шҟа. Убри аҟнытә жьҭаарамза 3 аусуратә мшны ирылаҳәоуп. Иара убри ала, Аԥсны ауааԥсыра нанҳәамза анҵәамҭазы рыԥсшьара мшқәа хәымш алҵуеит. Нанҳәа 26 Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара амш, нанҳәа 27 аԥсшьара амш, нанҳәа 28 нанҳәа ныҳәа, нанҳәа 29-и 30-и асабшеи амҽышеи ирықәшәоит. Аҳҭнықалақь аҿы иаадыртит Ахьтәы Чарыц захьӡу афатә ҭирҭатә дәқьан ҿыц. Уаҟа аахәаҩцәа ирыдгалоуп хкы рацәала аалыҵхкқәа. Адәқьан аус шауеи, аахәаҩцәа ирыднагалои анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ақалақьуаа ари адәқьан аартра даара еигәырӷьеит. Ара дара ирҭаху, ргәы иақәшәо афатә-ажәтә ахаа-мыхаақәа, ачалыхқәа, ахимиатә маҭәашьарқәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵхқәа рыхә марианы ҭыԥк аҿы иаархәар рылшоит. Адәқьан бзиа, иахьатәи аамҭа азыҳәаны иҟаҵоуп даараӡа ахшыҩ аҵакы аҭаны, аҩныҵҟа иԥшӡаны еиҿкаауп. Афатәқәа ирҭиуа, иқәгылоу иахьа, инеилакгьы ианиҭаху дадгыланы иаашьҭыхны аԥара ахьишәо днеиуеит дымгәамҵӡакәа. Иҟазҵазгьы, дара еиҿызкаазгьы, сара иҭабуп ҳәа расҳәон. Абарҭ даара рхы-џьыка ақәырхит, аԥхӡы ашьа рҭәеит. Ари аԥара мацара акәым иаҭаху, ара ахшыҩ аҭахуп, ара аҟазшьа аҭахуп, ара иара акультура, аԥсуа культура аҭахуп. Абри зегьынтәарак иаадырԥшыз ауаҩы деигәырӷьартә иҟоуп, иҭабуп ҳәа среихырхәоит. Ари адәқьан аадыртаанӡа аҩналаразы ауаа рацәа еизахьан. Уаҟа дара рзы еиҿкаан аԥсуа милаҭтә чысқәеи ашәырқәеи еиуеиԥшым ахаа-мыхаақәеи рыла ирхиаз адәахьтәи аишәа. Адәқьан аартра ацеремониа мҩаԥысит ацаҟа ҟаԥшь аԥҟарала. Уи знапы ианыз адәқьан аазыртыз Нонна Ҷантуриаԥҳа лыхшара ракәын. Лара лажәақәа рыла, акыр шықәса раахыстәи лџьабаа дмырӡып, иаздырҳап ҳәа лгәы иаанагоит. Адәқьан аартра ашьҭахь дук мырҵыкәа раԥхьатәи аахәаҩцәагьы ҩналеит. Урҭ ирҭаху аалыҵхқәа уадаҩрада рыԥшааразы адәқьан еихшоуп еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла. Уи аахәаҩцәа рус акыр иарманшәалоит. Ари адәқьан ҿыц даара исгәаԥхоит, ҳақалақь аҿы иҿыцу алагала иҟалар, ақалақь ахаҿра иагьарԥшӡоит, ауаагьы ргәы иаҭаху, ирҭаху, афатәоума, ауҭраҭыхоума, ачалыхоума, хкы-хкыла ирацәаны ргәы иақәшәо, ирҭаху, хаз-хазы иашьҭалан иаарымхо, ҭыԥк аҿы џьарак иаархәо, ауаа даара иарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара иаҳгәаԥхоит, ҳаигәырӷьоит, иаазыртызгьы ақәҿиарақәа, аманшәалара, агәабзиара лзеиӷьаҳшьоит. Адәқьан ҿыц ахьтәы «Чарыц» аиҳабы Нонна Ҷантуриаԥҳа 20 шықәса ари аргылара даҿын. Лара аԥхьа иаалыртит ачаӡырҭатә зауад. Уахь инеиуаз аахәаҩцәа ача адагьы еиуеиԥшым аалыҵқәа ирызҵаауа ианалага, илыӡбеит абас еиԥш иҟоу, иахьатәи астандартқәа ирықәшәо, атехникала еиҿкаау адәқьан аргылара. Нонна лажәақәа рыла, аргылараҿы лҭаацәеи лҩызцәеи лывагыланы ацхыраара ду лырҭеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп исыдгылаз зегьы, сҩызцәа, сықәлацәа, сҭынхацәа зегьы, уи сара сыцәаӡамызт мызкы-ҩымз абри аасыртаанӡа, аха даргьы сара исыдгыланы ирылымшозгьы зегьы ҟарҵон. Иҭабуп даараӡа, бзиа шәызбоит, ҳаигымхааит. Адәқьан ахьтәы «Чарыц» гылоуп Аҟәа ақырҭаа 24 амҩаду аҿы. Аус ауеит есыҽны ашьыжь асааҭ 8 инаркны уахынла асааҭ 12-нӡа. Аслан Џьопуа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәамза 26-зы 19 сааҭ рзы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥгахоит аныҳәатә концерт. Уи иалахәуп аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәеи Иулиа Чичеринеи Александра Морозоваи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд ҟалоит. Уахынла 16-21, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳанаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.